Viia le Atua. Ia. Ua ua ou tipoti mai au i Samoa. Ia ona ou sau loa lea ua agalelei mai le Alii ua maua le avanoa ou te alu ai se lotu, ia ma faapena lava ona ma ou agai atu ai i Amerika, ia viia le Alii. Ae mulimuli ane ua agalelei mai le Atua ua faafoi mai au ma le feau o le Atua. 20 o tausaga na ou vaai ai i le tamaloa, 20 o tausaga e va ai lou i ai i Amerika. Aleluia. Tusa o le lua o le 91 na ma feiloai na ou vaai ai i le ata o le faifeau. 2011. 91 2011. 2001. 91 2001, 10 tausaga. 2011, 20 tausaga. Ae vaai le faifeau lea e fai ai lau tala. O tu i totonu o le matou falesa na sau i le maliu lea e fai tonu ai le matou falesa. Ae sau ai le faifeau lea. Ia o le tatou failauga, ia ua tau atu le faifeau. Te le faifeau sa, ah, sole, a ke o valaau au ngou sau le, ke le i sau ke lauga ngou vaku. Ia, viia le Atua. Ua ou talanoa i le faifeau a o ma, a o ma i ai i le taimi o le maliu. Ae, ae ata le faifeau. Ia, viia le Alii. Praise God. Tapena i tatou sa, sa manatu e le oo i se olaga faapea ma ola o se olaga valaau faapea le suafa o le Alii. Mai tala a le, a le tamaloa lea na fai lana tala. Viia le Alii. E le o tagata uma. E le o tagata uma e uua le Tusi Paia, e laugaina le Tusi ua, o i latou ua faamaonia mai le lagi. O tatou ua prove mai le lagi tatou uma. Aisea? Leaga ua afio mai le Alii ma maliu e faamagalo au agasala, faamagalo au agasala, ua talia i tatou i so o se mea tatou talai le finagalo o le Atua. Tatou te o e talai le finagalo o le Atua e fai nuu uma ma soo. Papatiso atu i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Viia le Alii. O le tele la o taimi e faaletonu ai le tagata, ona ua tu ai le tagata faapea e alu i le talaiga, a e alu i le talaiga. O le tala a le Tusi Paia, e maua e outou le mana pe afio ifo le Agaga Paia. Ona outou talai le amata le tou talaiga i totonu o Ierusalema. Totonu o le tou ekalesia po o totonu lava ia te oe. Amata lau talaiga ma e tilotilo e talai ia oe ia oe. Faalatalata i le Atua ma e fesili ai pe tatau ona e alu i le talaiga lea. Ioe. Aua e leai se mea e te alu atu ai i le talaiga e le o maua e oe se mana. E le o afio ifo le Agaga Paia. O lea ua e talia Iesu, a o le manaoga ia faafio le mana o le Agaga Paia. Leaga lea ua nofo mai ia le tala a Mataio, o e fai nuu uma ma soo. E le i uma le tala lea. O lea e faaauau mai le tala lea, a ia faatali i Ierusalema se i maua e outou le mana pe afio ifo le Agaga Paia. Ia vaai foi la le faiga o le talaiga e amata i Ierusalema, ua e oso e loa e alu e talai, e talai atu i o, talai atu i o, talai atu, e faaifoga, ia ua e, ua afaina oe. Leaga e te le o in order le, i le faiga o le amata i Ierusalema. O ai le Ierusalema? O oe o le Ierusalema faaleagaga, talai ia te oe ma e tilotilo ia te oe, po ua tatau ona e alu e te talai. Po o le mission lea, ua te se tagata e fiafia e alu e talai, ua alu atu ai se fale, aumai se tupe se tagata, ua leaga e faapena tagata e alolofa i tagata. Haleluia. A le ua e faapea, oi, e maua le matou tupe i, e maua le matou meaai matou te o matou talai o le pito le. Pei te faasinotinoa ma e vaavaaia le mea e te alu talai ai. Ia le lile faamalosi ia te oe o le feau o le Atua o tagata uma e le na o se tagata se toatasi. E manaomia tagata uma lava. Haleluia. A o le manaoga lea ina ia o tatou talia Keriso, o le auala lea tatou te fai, ia o tatou talia Keriso e faimalii ma faaola i o tatou olaga, tatou valaau tamā, auina mai lou Agaga Paia, o a'u le tagata agasala e ou te moomia oe e taitai a'u i lenei talaiga. E alu le faataitai e te alu e talai. Te lagona a lou saolotoga e te iloa, haleluia, le manuia o faamanuiaga a le Atua ua faamanuia atu ia te oe. Ae te iloa lelei le le o i ai, ona e le o i ai se Agaga Paia, e te le malamalama foi i le Agaga Paia. O le Agaga Paia e auina mai ia te oe ina ua e talia Iesu, tatalo oe pe le sau faifeau tatalo, e te tatalo a Iesu e le Atua o a'u le tagata agasala, ou te moomia lau faauuga ua ta fia talaia lou suafa i se uso. Ae ta te le o iloa po o i ai se malosi. Ua e leaga lou alu atu te talai mea tau o le talai a lou omai tagata. Ae vaai mai, ua ese le mea ua alu i ai. Ua e fia misa i le faifeau, ua e fia misa i le kou aukalai. O tau maua mai. A o le iai ia te oe o le Agaga Paia, e fai ma faamanuiaga. E fai ma faamanuiaga i so o se mea e te agai ai. E viia ai le suafa o le Atua. Lea e sau le isi tala a le tamaloa lea na foi mai. Not every preacher shouting grace is sent by God. Yes, sir. E le o tagata uma e tatau ona malamalama ma ia faamalamalama. E ala o lo e valaau le suafa o le Atua, ae ala ona le, haleluia, e le o faamanuia le Atua ia te oe, ona e le o i ai sou loto faamaualalo. E le o i ai sou loto salamo, ua e preach-ina le upu a le Atua i lou poto ma lou atamai. Haleluia. I lou malosi ma mea uma na ia te oe po o ni aoaoga e fai. Haleluia. Ae le o ia te oe, praise God, le faautauta e te valaau ai le suafa o le Alii ma talanoa i le alofa tunoa o le Atua. Tatou te talanoa i le alofa tunoa o le Atua, ae vifo lou olaga le faatinoina o le tagata e panupanu ai le alofa tunoa o le Atua. Pe leai o ia te i tatou, tatou te le mafai ona faatusatusai tatou i le Atua, a o la e tatou te, tatou te i ai i luga o le ala. O la e tatou te faatasi o lo o i vaaia e tagata le alofa na ia te oe. Fai na e faasoa atu. Le alofa lea e mafai ona e faamagaloa lou uso. Le alofa lea e tuu ai le mea o le ita. Sina mai mea e ita, sina mai aisea, e le o lagona e oe le mea tau o le alofa ma le, le mea tau o le faapalepale ma le lagona. Haleluia. Ia, ina ia tau na e mataala i ia mea uma. Viia le Alii. Praise God. Fai mai le tala a le tamaloa, not every preacher shouting grace is sent by God. E le o tele tagata valaau i le suafa o le Atua. O lo o talanoa i le grace, i le alofa tunoa o le Atua. Ae le i auina mai, le ua auina mai tatou e le Atua. Ua auina mai tatou, pau lea o le mea lea e faatamala ai tatou, ma o le mea lea tatou te moomia ia tatou faasoaina, ia o tatou maua, ina ia o tatou faasoaina, haleluia, ma ia tatou i ai faatasi, tatou fefaauouoai ma le Agaga Paia ma Lona agalelei le mavae. Viia le Alii. Lea ua faasolo mai, viia le Atua pei ona tatou i ai, a tatou vaai i le tala a le Tusi Paia, viia le Alii, a o sau Ioane, a o sau Ioane fai ia Iesu, Ioane lea Septaio le faaevagelia, na o e talai, a o sau fai ia Iesu, Iesu, e mau te atu i ole la le e fai ai le faamalologa a le isi aualii, la e talai ai le isi aualii. O e vaai la i ai o tagata e le o i ai le tusa e ese le mea la e talai ai tagata la, ae fai mai Iesu, aua. O la latou te talaia le Malo o le lagi, o tagata la tatou te au faatasi, ae tatou te le o i le tino. Amene. E leai se mea la tatou tusitusilima ai pe tatou te faapea o matou lea e o e fai le finagalo o le Atua ae fai fua e isi, ae le o e vaaingia lakou tagata e talai ai. Viia le Atua. E ese a e o atu o la e talai le suafa o le Atua. O la e faamalolo e tagata mai. O mai loa Ioane fai e, sole, o la le fai e aualii la le tatou galuega. Iesu leai, tatou te le o faatasi le tino, a o tatou te i le agaga i le galuega a le Atua. Toatele i tatou, Tatou te le faapea ane o le tatou Ekalesia o le Ekalesia moni lea ma le faamaoni. Tatou te le faapea ane o le Ekalesia lea a le Atua. A o ai Ekalesia la tatou te o ma le loto o faamaualalo ia sili nisi uma ia te i tatou. A ia o tatou vaai ma le punouai, ma le loto punouai ma o tatou tilotilo atu i le Atua ina ia faamanuia mai ia te i tatou i mea uma lava o tatou faia. Le ua o le au aposetolo. Viia le Alii, le ua o e talai le finagalo o le Atua. O le isi, not every altar is holy. E le o fatafaitaulaga uma e paia. E le o fatafaitaulaga uma e paia. Ia e sao leaga o mea na sa i ai fatafaitaulaga. A ua tatou i ai i le mea o lo o tatou alalaga i le suafa o Iesu, ma Iesu aua tou te faamasino atu. Fai pea latou lotu, fai pea tatou, fai foi a tatou sauniga. Haleluia. Maua atu le polokalame i le aso ananafi po o le faamalosi ananafi, aua ne i faamasino atu se tasi ia te outou i meaai, faamasino atu se tasi ia outou i vaiinu, pe faamasino atu foi i aso, pe faamasino atu i Sapati. Viia le Alii. Le a le mea ua faia le tagata? O Iesu Keriso, o ia na te fuatia loto taitasi. O le mea manaomia, ia manaomia, haleluia, le mea ua talitonu i ai lou loto. O le mea na la e manao ai Keriso, e te alo atu ua silafia e Iesu Keriso mea uma na i lou loto. Ua silafia e Iesu le mea e faasaga i ai lau talaiga ma le mea e agai i ai ma le pito la e te tulitulia maia. Fea le mamao la e te sau ai, ua na o Iesu na te silafia loto taitasi. E leai se mea e gole, e leai se mea e faaletonu. Na te, o le silafaga a le Atua. Haleluia. O le silafaga a Iesu Keriso ma le silafaga a le Agaga Paia, ua mautinoa mea uma a tatou te fai. Le aiga o le faatuatua lenei afiafi. Viia le Alii. O le tatou faamalosi, o e fai nuu uma ma so o le manaoga e valaaulia oe. Valaaulia oe, o fea le mea la e te i ai. A foi e faalogo mai lenei toso, e pei e question mark lau alu le lotu. O oe, o oe ua valaau le Atua ia te oe. Ae le faapea e valaau loa le Atua ia te oe, alu atu loa la i le faapea, oi, sa fai mai lava le faifeau la ua valaau. Le ua ou fai atu ia te oe, e tau e le Atua ia te oe le mea e te fai. Faifaimalie lou sa. Te alaala atu loa e alu i luma. Le taimi o le aposetolo o nuu ese. Haleluia, ina ua valaau i ai le Atua. E le i ala atu loa le aposetolo manao le aposetolo e taulamua i la te i latou na amataina le ekalesia. Na iloa lelei e le aposetolo o Peteru o le taitai o le ekalesia. O Panapa e muamua tau a le aposetolo i loia. O Ioane, o Iakopo, o i latou uma ua faamanuia i ai le Atua i le faiva o aposetolo. Sa taumafai se auala e alu ai o i le mea i ai le au aposetolo. Aleluia. Ae a, na faifai malie i lana faalogo ma lona talia o le Agaga Paia, ou te le vavevave. Pe ou te alu e faaalia atu sou manatu, pe alu e faaali atu sou faafiapoto. O au sa'u aoga i le aoga a Kamelielu, o au sa'u aoga faa-Farisaio, leai. Ou te le o se Farisaio, e le o toe au se tagata aoga, a o au o le tagata, haleluia, ua maua le poto mai le lagi, le poto e silisili i poto uma, o le poto o Keriso. Viia le Alii, le ua agai mai ai le aposetolo. Faapena le le tuu atu e tuu atu i ou tafatafa. Aua ne i fai tatou ma tagata fai ua pe ua sili atu le tatou poto nai lo faifeau, sili atu le tatou poto nai lo ai. Ae a, tatou faalogologo i le Agaga Paia fesoasoani mai. Viia le Alii. Taua nei la nafi lou atalii e ona lona tinā le ma te sauni e ma te o i ai taeao i Savaii i le maliu. Fa mai lau tuu mai ia te au le vaega lea o le sauniga ma atu vaai oe e faafofoga mai atalii. O le mea ou te fai atu ia te oe, o le mea lena e te faia. o lotu i Savaii ma Upolu ma lotu uma i tua, o lotu i luga o nuu, o le afioaga lea tatou te o i ai. O la ua lotu lou tina i o, o la e lolotu si ou tina i o i le lotu le la. O le pule atoa o le sauniga o lou tina, o le faifeau la i Savaii. E i ai faifeau, faifeau lutoga, faifeau uma lava le nuu. E agai e fai le latou gathering together, ia ma fai ai le latou sharing, po o ai e tatalo, o ai e avatua i totonu le pusa oti, o ai e faitau le Tusi Paia, o ai e lauga, o le a faapena le. Ua uma ona tuumatamaga mea uma. Ae aua ne i e faapea ona o le faifeau sa faaolaina ai lou tina ma le faifeau sa loloto ai nei i Apia, leaga faatoa sui ona ou atu i Savaii. E leai se mea faapena. A maua lava se molimau pe a fai e talafeagai, ia ou te molimau atu ai sa tatou loloto. Sa tatou loloto, o lea tou te loloto uma ia nei i Apia, o lea tou te i ai i Apia. Ua ona o le auala sa saunia ma agai mai nei outou matua, ae aua ne i faapena, aua ne i o tatou, ina ia i ai, haleluia, le mataala ia te i tatou tatou te faapolokalame ai. E le faapea la, ae ua alu i Savaii ona ou alu atu lea faapea o au sa loto ai o au ou te alu atu e tau sauni. La ua ou fai atu i le atalii, ou te nofonofo. Ou te tapuai mo faifeau pau le mea, ia, a mo se molimau lelei. A o se isi lava vaega o le sauniga, e le faapea a mea ou te fefe i faifeau pe a mea ou te popole i se tagata. Ae le taua lena mea a o lou i le iloa mai e tagata o le faifeau e fai lona mafaufau. O lea e taatia le matou maliu. E i ai le matou maliu matou te omai i Savaii, fai le vaiaso lea pe a pule alofa le Atua e taitai atu le soifua ma le ola i le Aso Faraile foi. A lea ua matou o nei i le maliu i Savaii, a e omai i le vaiaso lea. O le maliu lea e lotu Toga le, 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 le tuagane o lou toalua lea i ai. E i ai le falesa i le matou aiga. E manao la le matou aiga e fai i le lotu. E fai i le lotu i le matou fale. Lotu o le family service. Fai lava lea o latou tala o lea na oo loa lea ua lau atu loa lea i le sao o le matou aiga e le o fetaui le mea lea na tou fai mai e fai i ia tatou. O le fesili muamua a faifeau o le nuu ma tagata o le nuu, le a mea ua ala ai ona fai o o ai le faifeau o le aiga lea, o ai le faifeau o le aiga lea le sau le faia le lotu. Tasi lava le faalogo a tagata o Fiu. O Fiu e aliali i luga i ina. E lilo Utumau ae aliali i Utuma. E aliali atu Fiu, e matau e tagata ae sao lava le latou matau. Leaga o la e lotu le toeaina ma lana fanau, o lea ua maliu ai le teine, o la e lavea i le auuso fealofani i le Metotisi. E leai la se mea, o la e faatali mai le faifeau Metotisi, a le fai atu, e moni o le family service, ae eseese lava polokalame e fai e Ekalesia. Aua tatou te tulia lea upu o le family service o le polokalame faaleaiga. Ae a o atu i le Ekalesia ma le aiga, leai pe family service ae omai le tou aiga e molimau, na o le tou aiga, ae taitai lava e au le faifeau. Faapena le tele o Ekalesia. Na ou fai atu ou te le auai i le mea lea sa outou faia. Ave le teine e ave i tai e fai uma ai lava ona sauniga, family service, seia oo lava ina uma sauniga o le teine, fai e le faifeau, ia e le gata i lea o faifeau o le nuu. Ia le alii, o faifeau o le nuu. Ae leai se mea la a fai ai fua i le tatou fale. Faapea ou te alu atu e taitai le family service, e le se E le se mea lena e manao i ai le Agaga Paia, e manaomia e le Agaga Paia ia mau e malamalama outou, e malamalama au, tatou te iloa le mea e maua ai le nonofo lelei, aua ne i i ai se tala e faia e se tagata pogisa. A ia aumai le malamalama o le Atua. E fai atu ia te oe le feau a le Atua, ua valaau le Atua ia te oe. Ua valaau ia te au le Atua tatou te avea le feau o lana talalelei. Tatou te tala i le mafaufau lelei, le mafaufau tonu. O Tusi Paia uma lava e mai le Atua e aoga e aoao, e aoai, e faatonu, e faatonu ai foi tatou i le amiotonu a le Atua. A faapupula ai o tatou mata i le amiotonu a le Atua. Viia le Alii. Aumai tala le sao ma le matou aiga atoa ma le foi ma le matou aiga. Aleluia. Lelei. Fai le mea la e fai mai fiu e sao. Ia ua. E le ona o au la, a o le agaga paia ma le tagata lea e faatonutonua le tatou talaiga, e faatonutonuga mea uma tatou te faia, ia o tatou savavali ma le malamalama, ia o tatou savavali ma le iloa, o ia o le agaga paia e maualuga ai le viiga o le Atua. Ia maualuga le viiga o lo tatou Tama. Haleluia, ona o ana faamanuiaga palasi ma sasaa mai ia te i tatou, tatou te tala'i ai le finagalo o le Oe fainu uma ma soo. Papatiso atu le suafa o le Atua le Tama, le Atua le Atalii, ma le Atua le Agaga Paia. Tatou te faatali i le Agaga Paia. Fai mai, ae faatali i Ierusalema. Faatali i Ierusalema. Se i maua e outou le mana. Lea na faatali ai le ausoo. E le i toe foi lava le ausoo i Kalilaia. Ae a faatali i Ierusalema i le mea na fausitai. Hallelujah. Praise God. Obey, obey, obey the word of God. Nonofo i Ierusalema, e i o ese, na o nonofo i le afeafe aupito aluga ma tatalo. Ina ua afio ifo le Agaga Paia, ua ave le lauga i le aso o Pentekoso ma tatala faamanuiaga a le Atua, lale ua atu le ausoo, lale ua salalau atu, ua o ma le mana. Ua o ma le mana ua faatumulia Ierusalema i faamanuiaga a le Agaga Paia, o atu i Iutaia, Samaria, ma tuluiga o le lalolagi. Viia le Alii. Viia le Atua. Le tele o le au aposetolo ma taitai. Aleluia, pe na o le toalua tagata na feoti i totonu o Ierusalema. A o taitai uma le au aposetolo le toasefulu, na feoti i atunuu eseese i le a le avega o le feau o le talalelei, lea ua oo mai i le afiafi lenei. Ua salalau le Malo o le Atua, ua tumu le lalolagi i le faamanuiaga o le Malo o le Atua na tauave le aposetolo, tauave oe, tauave au, aemaise lau tatalo e faamanuia ai le Atua. Aleluia. E paia uma lava, e faamanuia le Atua i luga o pule laa uma, fai mai le tala a le tagata lea na ou faalogo nei. Not every altar is holy. E le paia se altar. E le paia se falesa. E paia ona o oe. Ona o oe o le falesa e afio ai le Atua. Lea ua talanoa tagata uma ua afio i totonu o le fale ua potopoto i totonu. Abide with Holy Spirit. And then the Holy Spirit do the work. Let people listen. Faalogologo tagata uma i le mamalu ma le silisili ese o le Atua. Agalelei mai le Atua ia te oe, agalelei mai le Atua ia te au. Polokalame o lenei afiafi. Aleluia. Haleluia. O le fautuaga mo i tatou faifeau e le gata foi lea o e faatuatua. O e ua faatuatua tatou faalogo atu i lea tafa ma le itu o le lalolagi ua teena e tagata le Muslim, Islam, o le a Moselemi o ai ituaiga ae ua liliu mai ia Iesu e te iloa po o se vaega o lau tatalo na e nofo i luga le faauuga i luga o ia tagata. Tatala ai leaga lea e te tatalo agalelei atu i lea tafa ma le itu o Initia o faitau miliona tagata foi mai ia Iesu. O le lotu pito i tele lea ua tau mai le faaolaina o tagata e oo atu i le aso 3 ia i le tausaga e 30 ua le faitaulia e se isi le toatele o tagata. Foi mai tagata i le Alii. Foi mai tagata ia Iesu. Haleluia. Foi mai iā Iesu na latou teena fai mai o le tagata tautau i luga o le laau o le kakauoki a lenei na iloa lelei e tagata. Haleluia. Ua iloa e tagata i le galuega a le Agaga Paia atoa ma lau galuega. Haleluia. O lo auina e le Agaga Paia e fofola i luga o tagata uma. Faapena lo tatou Malo Samoa. Faamanuia ai si o tatou atunuu i lau tatalo. Faamanuia ai si o tatou atunuu i lau faatoga. Faamanuia atu lo tatou atunuu i ou loimata ma taimi uma e te anapogi ma tatalo. Faamanuia Samoa lo tatou atunuu. O Iesu Keriso, o lona finagalo lea ia te i tatou. Haleluia. Tatou o e fai nuu uma ma soo. Tagata uma lava, ae tofu lava le tagata ma le taimi ma le auala e ui atu ai, ua saunia e le Agaga Paia. E leai se tasi toe faafofoga fai mai Iesu i ona soo, Ole atu i le ana le saito, foaina mai se aufaigaluega. Tele le tagata o lo o leiloloa, ae moomia se aufaigaluega. O la e manaomia lea o faapea mai, vaai le aoga lea, Tusi Paia lea, vaai le aoga lea, vaai le aoga. No, no, no. E valaaulia faapitoa oe, haleluia, i le loto maulalo ma lau amio lelei, haleluia, faatino ai le polokalame o le feau ma le faauuga mai le Atua, tatou te talai atu ai le feau o le olataga. Tama, faamanuia ou tagata i lenei afiafi. Taulaga afiafi o le matou taulaga matou te faitaulaga ai i lau afio i mea matagofie ia foi ia te oe le viiga le faamanu ma le faaneetaga. E mamalu oe e silisili ese oe. Matou valaau i lau upu, goto atu, goto ane, goto mai, goto ifo. Iu mea uma i loto uma, na o le viiga o lau afio ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Faamanuia le Atua ia te oe lenei afiafi, lau auauna e tautua mo oe i le agaga faamaualalo ona o Iesu Keriso. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.